Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün? Herkese Canlı Oyuncaklar kanalından merhaba. Merhaba. Bugün size Maşa ile birlikte çok büyük bir sürprizimiz var, değil mi Maşa? Evet kocayı. Arkadaşlar bugün sizinle nereye gideceğiz biliyor musunuz? Herkesin çok sevdiği küçük mavi yaratıklar var ya. Hatırlayabildiniz mi? Evet, hatırladınız. Tabii ki de Şirinler Köyü. Evet arkadaşlar, o zaman Maşa ve Koca ile birlikte Şirinler Köyü'nü gezmeye başlıyoruz. Hazır mısın Maşa? Evet kocayı. Arkadaşlar siz de ekran başında hazır mısınız? Evet, hazırız dediğinizi duydum. O zaman haydi şimdi başlıyoruz. Evet, Şirinler Köyü'ne gezmeye başlıyoruz. Evet, yavaş yavaş ilerliyoruz Maşa. Sağ tarafta bir tane şirin var. Yanında bir şirin daha var. Orada evleri de var. Görüyor musun? Evet mantardan evleri. Evet, mantardan evleri. Evet, her taraf mantar. Evet. Yürüyelim, biraz daha yürüyelim. Aa! Burada bir şirin var. Tamirci şirin galiba bu. Evet, biraz daha şirin. Oo, mantardan evleri de çok güzelmiş. Harika. Burada bir şirin var. Bu kim? Bu tanıyamadım onu ben. Çok değişik bir şirindi o. Evet, devam edelim biraz daha devam edelim. Orada da huysuz şirin var galiba. Suratını asmış, çok kızgın bakıyor. Evet her şeye kızıyor. Her şeye kızıyor bu şirin de, her şeye kızıyor. Burada çok güzel mantarlar, çiçekler. Bunların köyü çok güzel be. Evet. Oo, Evet köprüden arkadaşlar geçiyoruz. şu an köprüden geçiyoruz. Oo çok keyifli. Burada da başka bir şirin var. Bu şirin çok yorulmuş galiba. Mutsuz şirin. Evet. Etrafı ne kadar güzel. Çok güzel bir köy. Çok güzel. Bak burada çok güzel bir ev daha var. Evet. Aman Allah'ım, orada sanki Gargamel'i mi görüyorum? Gargamel. Ve kedisi Azman. Evet arkadaşlar. Çok korkunç bir kedi bu Azman. Oo, Gargamel ne yapıyor? Azman'ı mı kovalıyor yine? Evet, Gargamel'in evini görüyor musun? Evet arkadaşlar çok muhteşem bir şey. Maşa, ben daha önce hiç Gargamel'i böyle yakından görmemiştim. Ben de kocayı. Oo, evinin bahçesi de yalnız çok güzelmiş. Çok yeşillikler içerisinde. Evet. Yalnız bu şirinlerin dikkat etmesi lazım Azman'a. Çok yakındalar. Bunları yiyebilir. Evet arkadaşlar siz de dikkatli olun. Bu kim bu? Burada elini beline koymuş bir şirin daha var. Galiba o da iş yapacak değil mi? Yorulmuş. Neşeli. Evet, Neşeli. Burada bir de ne var görüyor musun? Su kuyusu. Evet. Çok güzel bir su kuyusu. Ne yapıyor arkadaşlar burada şirinler biliyor musunuz? Ne yapıyorlar Maşa? Su çekiyorlar değil mi? Evet kocayı. Evet, su çekiyorlar orada. Evet. Biraz daha Daha deminki yürüyelim. insanı gördün mü? Göremedim ama. Tanıdınız mı bunu? Şirin baba. Şirin Baba. Sarı bir çantası var Şirin Baba. Evet, Şirin Baba. Burası da Şirin Baba'nın evi galiba. Evet. Şirin baba çok bilgi sever ve her şeylere bakmaya çok sever. Evet, burada Şirin'i de var. Arkadaşlarıyla birlikte Şirin'e burada hep birlikte fotoğraf Evet. çektiriyorlar galiba. Galiba. Çok güzel. Harika. Arkadaşlar, çok güzeldi. Seyahatimiz çok güzel. Şirinler Köyü ne kadar güzel değil mi Maşa? Evet kocayı. İyi ki buraya gelmişiz. Arkadaşlar, siz de Şirinler Köyü'nü gezmek isterseniz Şirinler Köyü Ankara'da. Nerede? Altın Park'ta. Evet, Ankara Büyükşehir Belediyesi Ankara Altın Park'ta Şirinler Köyü yapmış. Bütün çocuklar orayı gezebilir. Çok güzel değil mi Maşa? Evet kocayı. Evet arkadaşlar, bugünkü gezimiz burada sona eriyor. Herkes kendine çok iyi baksın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer videomuzu da beğendiyseniz mutlaka beğenin arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.